atu asesu ba iha média sosiál, ita kuidadu mós ita-nia mental health. Sira chat ho ha'u tolok ne'e ho ID falsu. Dala barak ha'u koko para hadeer to'o madrugada. Às vezes informasaun balu ne'ebé mak ha'u hetan, ha'u hanoin katak ida-ne'e informasaun ne'ebé loos-loos ona, maibé lae. Olá, belun sira. Hamutuk ho ha'u Delia, iha programa Juventude Timorense ba Mudansa, Casa de Produção Audiovisual. Iha epizódiu ida-ne'e, ami sei lori belun sira hotu atu bá hatene esperiénsia sira hotu husi uzu dijitál, no bá hatene importánsia husi literasia dijitál. Ita-boot sira kuriozu? Mai ita bá asiste hamutuk. Literasia dijitál hanesan abilidade ida husi indivíduu ida atu utiliza digital tool ho responsabilidade, ho komprende no hanoin krítiku ba informasaun hotu ne'ebé ita asesu. Iha era dijitalizasaun ida-ne'e mós, ema hotu-hotu hatene oinsá utiliza plataforma dijitál sira. Maibé, la ema hotu-hotu iha abilidade literasia dijitál. Wainhira ha'u atu halo dezeñu ruma, ha'u asesu liuhusi online. Entaun, dijitalizasaun ida-ne'e, ha'u utiliza plataforma barak hodi apoiu ba ha'u ba iha ha'u-nia dezeñu logo, dezeñu banner, flyer, no mós sira seluk. Entaun, ida-ne'e importante tebes mai ha'u. No mós bele liga entre ha'u ho ha'u-nia customer sira. Entaun, ida-ne'e fasil ha'u para atu halo komunikasaun entre sira. Ka sira karik sira presiza buat ruma atu halo edit, entaun ida-ne'e fasil loos. Entaun, ha'u utiliza, ha'u sai hanesan benefisiáriu ida-ne'ebé maka importante loos ba iha média dijitál ida-ne'e. Konteúdu ne'ebé dala barak ha'u halo, ida maka edukasaun. Ida seluk maka motivasaun. Dala barak ema situasaun saida de'it, joven barak, feto mane ne'ebé mak dala barak sira kuandu posting iha sira-nia Facebook, dala barak sira ko'alia kona-ba oho an, ko'alia kona-ba hemu, ko'alia kona-ba fuma, estraga sira-nia an. Tenke ser, ya, ita fó hanoin kona-ba autoestima. Ita tenke hadomi ita-nia an uluk, hafoin ita hadomi fali ema seluk. Entaun ida-ne'e edukasaun. Ida seluk motivasaun, ida seluk maka asaun sosiál. Problema ne'ebé mak ha'u hasoru durante utiliza média dijitál ida-ne'e, ha'u hanoin kuaze ke ita hotu-hotu sente, ita iha problema ida ne'ebé mak ita bele dehan hanesan koneksaun internet ne'ebé la'o ladún di'ak. Entaun ida-ne'e hanesan barreira ida ne'ebé mak hanesan satan loos ha'u, wainhira atu hala'o ha'u-nia prosesu ida, ha'u-nia karreira ida dezeñu de gráfiku ne'e, tanba buat hotu online ka lae. Karik ita ninia koneksaun internet ne'ebé ladún di'ak, entaun ida-ne'e sai problema ida. Ha'u hetan krítika balun husi média sosiál, liuliu wainhira ha'u share halo advokasia liuhusi ha'u-nia média sosiál iha Facebook. Wainhira ha'u share kona-ba isu sosiál ruma, dala barak mós ha'u hetan diskriminasaun balun husi utilizadores média sosiál. Dala balu, sira chat ho ha'u tolok ne'e ho ID falsu. Maibé ho aprosimasaun ne'ebé di'ak ne'ebé maka ha'u halo, entaun ikus sira fó fali sira-nia ID asli, hodi ami sai kolega ne'ebé di'ak. Às vezes informasaun balu ne'ebé mak ha'u hetan, ha'u hanoin katak ida-ne'e informasaun ne'ebé loos-loos ona, maibé lae, informasaun ne'e hanesan hoax de'it. Ha'u konsidera ne'e loos, depois ha'u seidauk iha pastikan ne'ebé klaru, maibé ha'u koko atu fahe no hatutan ba kolega sira seluk. Tempu ne'ebé la'o beibeik, ha'u komesa aprende fila fali oinsá atu eskolla informasaun ne'ebé mak loos, ida ne'ebé mak klaru, foin bele hatutan ba kolega sira seluk. Skill ne'ebé mak ha'u iha ba literasia dijitál iha tempu era dijitál agora mak ha'u uza plataforma sosiál média sira, oinsá halo kampaña kona-ba, por ezemplu, asuntu feto, wainhira feto sira hetan asédiu seksuál, oinsá mak ha'u uza plataforma dijitál ne'e atu halo advokasia. Ida-ne'e mak ha'u uza oinsá halo kampaña kontra hate speech, ka insultu ódiu, informasaun falsu, ka fake news, ne'ebé mak akontese iha ita-nia sosiál média, i fó impaktu ba vulnerable group sira, liuliu feto, sira área rurál, ne'ebé mak la iha koñesimentu kona-ba literasia dijitál ida-ne'e. Skill sira uza barak liu iha área edukasaun, iha universidade, halo peskiza sira, halo publikasaun sira, no ikus-ikus hahú ona tama iha nivel ida advokasia vizuál. Halo peskiza iha situs sira ne'ebé maka fornese husi teknolojia no dijitál. Iha digital literasia ne'e iha buat ida ita temi seguransa dijitál. Ita akompaña joven feto sira liuliu, sira barak mak sai vítima iha asédiu seksuál iha online. Dala barak sira simu mensajen, foto, vídeo ne'ebé mak ladún di'ak ba nia an. Dala ruma hetan ameasa husi iha WhatsApp. Karik entre ita iha, maibé sira moe atu ko'alia sai. Oinsá mak ita asegura ita-nia an iha Facebook? Oinsá mak ita asegura ita-nia uza WhatsApp? Oinsá mak ita komprende téknik-téknik ne'ebé maka bele block ema, bele report ba kompañia sira-ne'e, atu ita labele simu tan mensajen ka vídeo ka foto ne'ebé maka iha indikasaun halo asédiu seksuál. Dala barak feto joven sira barak mak sai vítima tanba hetan abuzu seksuál, depois hetan ameasa husi mane sira ne'ebé maka halo sira sai vulneravel liután. Ida tan iha ita bolu digital trauma. Ema vítima sira ne'ebé mak hetan bully, ita bolu cyberbullying, katak wainhira feto sira sai objetu. Por ezemplu, joven sira uza TikTok, dansa, hatudu sira-nia espresaun. Nia la iha intensaun atu hatudu buat aat. Nia hakarak espresa saida nia talentu ne'ebé. Maibé ema barak partilla informasaun ne'e trata alin feto sira-ne'e katak nia hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Automatikamente, alin sira-nia vídeo ne'ebé mak nia rasik, nia wainhira nia haree ema bully barak, nia stress, nia trauma. I bele akontese buat la di'ak ba nia an. Entaun digital literacy ne'e boot, kompostu husi digital seguransa, digital trauma, verifika informasaun falsu, no mós oinsá mak ita kombate hate speech ka insultu ódiu. No mós ida tan digital edukasaun. Buat barak ne'ebé maka ita bele uza oinsá maka ema halo rejistrasaun online, estuda online, oinsá mak ita bele kursu língua sira iha online. Agora, dezafius boot liu ne'ebé bele fó limitasaun barak ba ita, por ezemplu, ita bele ko'alia kona-ba monopóliu internet. Internet ne'ebé iha ita-nia rai ne'e internet ne'ebé dala ruma ita bele dehan ne'e diskriminasaun do internet ka dezigualdade internet, ne'e mós fó impaktu boot. Iha joven balu ne'ebé agora daudaun hahú koko atu estuda oinsá bele kria aplikasaun, joven balu ne'ebé koko atu oinsá download kualkér aplikasaun sira ne'ebé terupdate. Maibé ita-nia internet koneksaun la di'ak, por ezemplu. No mós gastu ba uzu de internet iha karik iha Sudeste Aziátiku ne'e Timor-Leste mak mais karun liu. Dezafiu barak ne'ebé mak hetan ne'e joven sira área rurál. I joven sira ne'ebé maka ladún iha asesu informasaun. Depois, atu responde mós oinsá maka ita bele aplika kurríkulu ida extracurricular eskola sira. Mensajen ne'ebé ha'u hanoin divulga ba joven barak, liuliu estudante universitáriu sira, movimentu foin-sa'e sira, ita hotu tenke hamutuk atu buka solusaun no fó solusaun, kria alternativus oioin atu nune'e bele ida, bele lori ita atu konekta ba mundu seluk. Atu bele uza ho responsabilidade, no mós bele lori ida-ne'e sai hanesan rekursu ida atu bele hasa'e ita-nia skill, ita-nia abilidade iha mundu edukasaun. Hatudu imi-nia talentu, hatudu imi-nia kriatividade, kontribui ba pás, no mós wainhira imi abilidade uza, komprende kona-ba saida mak digital literasia, ha'u fiar imi sei kombate informasaun hahalok sira ne'ebé mak ladún di'ak, no imi sei sai motivadór, imi sai ezemplu di'ak ba Estadu, oinsá Estadu bele mós kontribui ka apresia imi-nia servisu. Mudansa ne'e posivel wainhira ita hotu hakarak esforsu atu aprende. Ohin, ita haree no rona ona katak, loos duni, iha era dijitalizasaun ida agora, importante duni atu ema ida iha abilidade literasia dijitál. Atu nune'e, ita bele komprende no utiliza plataforma dijitál sira ho saudavel no seguru. Tan ne'e, joven mak sai ajente prinsipál atu foti desizaun no halo mudansa ho asaun pozitivu sira iha plataforma dijitál. Ne'e mak rohan ba epizódiu ida-ne'e, hamutuk ho ha'u Delia no ekipa produsaun la haluha hato'o obrigada barak. Adeus!